Bonjour. Bonjour. C'est pour Emirates, c'est ça? Oui, vous êtes... Ah oui. Ça, c'est le voucher pour l'hôtel. Donc, D'accord. c'est le Marriott Marquis Dubaï. Parfait. C'est bien ici? Monsieur, bonjour. 졸라 신기하네. Pardon, excusez-moi. Monsieur, ça ne marche pas. Merci. Ah oui, merci. Bonjour, ça sera quoi la plus petite boîte pour le macaron? C'est des coffrets 8. Alors je prends ça en 2. Pour la première boîte. Oui, ça. De 1, ça sera Marie-Antoinette. C'est 8, c'est ça. Alors 2 Marie-Antoinette. Et puis 2 vanilles. 2 roses. Il en reste combien, monsieur? Alors, 2 pistachiers. Non, plus pour le... c'est tout mignon. Je suis content que ça vous plaise. D'accord, c'est bien. Tout C'est est tout là. mignon. Hop. Et puis Parfait. par la suite, je vous ai mis le sac au cas où vous en auriez besoin. Oh, bah, j'aimerais bien avoir ça en fait. D'accord, je mets dedans directement. Oui, s'il vous plaît. Très bien. Et voilà. Merci bien. Merci beaucoup. Au revoir, bonne journée. Oui, merci également. À bientôt. À bientôt, à très bientôt. Oui, à très bientôt. Passengers traveling on Emirates flight, EK 72 to Dubai. We invite all passengers to comport to gate. 비행기 진짜 크다. 엔진도 막 6개 막 이래. Hello, welcome aboard Mrs. Kwan. Is that be that type for you?
개 편하다 진짜. Ouais, elle est en 77. Donc c'est pas trop loin d'ici. Hop. On va pas monter tout à l'heure. Et mais par contre pour débarquer, vous voulez débarquer ensemble, c'est ça? 되게 좋아하는데? Parce que il va y avoir une escorte pour elle, donc le personnel des Murex qui va l'amener. 밸브 클리프 있어? 밸브 클리프 2,010원. VPC에도 있어. 과일리스트 되게 좋다 여기. 비싸면 좋다. 다 마셔봐야 되는데 어떡하지? 난 너무 취했는데. 레드는 좀 오메드. 화이트가 리스트가 좋네. 포르투 와인도 있어. Mesdames et messieurs, bonjour, je m'appelle Tanguy au nom de l'ensemble de l'équipage. Je vous souhaite la bienvenue à bord de ce vol Emirates à destination des Émirats Arabes Unis et de Dubaï. Notre temps de vol aujourd'hui sera de 6h25. Nous volerons à une altitude de 12 200 mètres. نطلب منكم الانتباه جيدا لبعض الوقت. دعونا نبدأ الآن. يوجد تأكد من وضع جميع أمتعتكم بإحكام ولا في الخزانة العلوية. إذا كانت لديكم حقائب صغيرة يمكنكم وضعها تحت المقعد الذي أمامكم. في الدرجة الأولى وقت استعدادا للإقلاع يوجد تأكد من إعادة طاولة الطعام وشاشة الفيديو ومسند القدمين إلى أماكن rectified and fixed the minor issue. Just to recap, keep you fully informed, the fault was a minor fault with the steering of the main wheels underneath the aircraft. Ladies and gentlemen, Captain speaking. Actually, noticed we haven't gone anywhere just yet, despite starting 2 of our engines. We've just picked up a technical fault with the aircraft. It's related to the steering of the wheels, the body of the aircraft, the steering function. We do need that to be working in order to steer the aircraft, obviously, and get to the runways. So I do apologise for the inconvenience and the delay, but we're going to have our engineering team come back on to the aircraft and just make sure everything is put back into working order before we go anywhere. So for the time being, I'm going to ask the crew shortly to disarm our doors and we'll be connecting the jet bridge. So I do recommend you put on a movie or a TV show and make yourselves comfortable. And I will update you as soon as I have any information about how long the delay might be. Thank you. Camera crew, please, if you can disarm all doors and cross-check. Can I get your lunch order? Oh, so I think it was beef that I wanted. Beef? Yeah. Uh-huh. And for the appetizer, I can offer you the soup or the Arabic meze. Oh, the scallop doesn't. I don't have any left. Oh, nice. Cream soup. Yeah, so Amazing. Would you like to drink something? I remember you like wine. Yeah. So I said the white wine to you today. Really free. Yes. Perfect. Thank you so much. Enjoy your flight.
soient compte. Chaque don est important et très précieux. Vos dons peuvent s'effectuer. Sont placés dans les coffres à bagages ou sous le siège devant vous. Le dossier de votre siège doit être relevé et votre ceinture bien attachée. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off. Before leaving us today, please check your seat area for any personal belongings. 여기군. 저 있다. 꺼져. 아, 더워. 우와. 오케이. Hello, thank you. Thank you. Perfect. Thank you very much. 더워. 아, cool. Like a cruise. They are going to US, they will take a cruise from here. Maybe 1 month or 1.5 아. months. Yes. Then they will go on cruise. 우와. 아, 호텔 좋네. 야, 욕조도 있어. 우와. Book your next stay at Marriott.com to get our best rates guaranteed. Members always get the best rates, along with exclusive benefits and rewards wherever they go. 이런 거 못 가지 않나? 우와. 되게 놀이기구 타는 기분인데? 아니, 이거 어떻게 했어? 어떻게 했어? 샤르자는 얘가 배달이 안 되는 거야. 아, 또 이런. 두바이만 배달이 돼요. 그럼 어떡해? 그래서 그 룰루 맡긴 언니가 두바이 살거든. 그래서 언니한테 언니 픽스 초콜릿 이거 주문해 본 적 있냐고. 언니 남편만 해봤대. 언니는 안 해봤대. 근데 남편이 밤비행 2개 갔다 와가지고 아침에 와서 지금 기절해 있대. 어머머머. 근데 언니 나 이거 꼭 사야 된다. 빨리 줘라고. 근데 언니도 처음 하니까 막 버벅대다가 이거 다 팔린 거야. 왜냐면 이게 세트가 맞아. 6개가 6개 세트. 맞아. 종류 다른 거. 그걸 살려면 없대는 거야. 어머. 그러면은 이거 조합하는 것도 있대요. 6개를 내가 원하는 거로. 그거를 해라. 빨리. 종류가 3개가 남았어. 얘랑 이 프레첼이랑 뭐 하나가 남았어. 우와. 얘는 제일 그거 유명한 거. 그 쿠나파 들어가 있는 거. 우와. 이야. 근데 언니가 뭐지 하다가 다 나갔어? 낱개라도 사라! 그래가지고 이거 미가 너 차 바꿨어? 차 바꿨어? 언니 내가 차 바꿀 돈이 어딨어. 좀 더 좋아진 것 같은데? 세차했어. 아. 조심히 가. I love you. 다음에 봐. 초콜릿 잘 먹을게요.
빵도 되게 많이 준다. 배부르겠다. 몇 개 먹은 거야? 애기들 내는 그런 거 좋아하지. 향이 많아. 집 가기 싫어. 어떡해. 누구는 줄 알았다, 씨. 아, 배고파. 바로 게이트 B로 갈 수 있구나. 이상, 그 같은 지하철 타고. 얼음 야르고요. 물도 초콜릿도 있어. 이거 엄청 비싸. 생각보다 엄청 비싼데? 언니들도 세븐 하나 둘셋넷다 17 10만원 돈이네. 탑승을 시작하겠습니다. 에미레이트 항공을 이용해 주셔서 감사드리며 즐거운 여행이 되시길 바랍니다. Morning pressure pleasant flight. 아, 비즈니스 비즈니스. 아. We'll see. You can sit there for a while, sir. Maybe. 커뮤니티가 엄청 좋은데?
아이고 아이고. 누트 도망가. 누트. 왜 도망가? 오빠 도망가. 엄마 왔어. 엄마 왔어. 아유 냄새. 아유 냄새. 누트. 둥글로그. 너무 예뻐서 못 듣겠어.